Kitab Mazmur, pasal 96. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Biarlah seluruh dunia memuji Tuhan. Bernyanyilah bagi Tuhan. Pujilah namanya. Beritakanlah kabar baik setiap hari bagaimana Dia menyelamatkan kita. Beritakanlah kepada semua bangsa betapa agungnya Dia. Beritakanlah kepada orang di mana-mana hal yang mengagumkan yang telah dilakukannya. Tuhan itu besar dan patut mendapat pujian. Ia lebih mengagumkan daripada dewa lainnya. Semua dewa yang ada pada bangsa lain hanyalah patung. Tetapi Tuhan telah menjadikan langit. Ia tinggal dalam kehadiran, kemuliaan, dan kehormatan. Rumah kudusnya lah tempat kekuatan dan keindahan. Pujilah Tuhan, hai semua bangsa. Pujilah kemuliaan dan kuasa Tuhan. Berikanlah pujian kepada Tuhan yang pantas bagi kemuliaannya. Marilah, bawalah persembahanmu ke pelataran-Nya. Sembahlah Tuhan dalam segala kemuliaannya yang kudus. Biarlah semua yang ada di bumi gemetar di hadapannya. Beritakanlah kepada bangsa-bangsa bahwa Tuhanlah Raja. Dunia akan berdiri tegap dan tidak dapat dipindahkan. Ia akan menghakimi orang dengan jujur. Biarlah langit bersuka cita dan bumi berbahagia. Biarlah laut dan segala isinya bersorak-sorai. Biarlah ladang-ladang dan semua yang tumbuh di atasnya berbahagia. Biarlah pohon-pohon di hutan bernyanyi dengan sukacita apabila mereka melihat Tuhan datang. Ia datang menghakimi dunia. Ia menghakimi bangsa-bangsa dengan kebenaran.